Ma bixêr dixwame me. Na mesela wek nika sero qeseyke me, ma çim digerek ebe zazakî vatenê xwe vejime, ebe zazakî nuştanê xwe binuşîme. Nika simarê vatena komela ma, komela zon û kulturî diyesî wano. Ma lê gruba zaza wome müzik projekt derime. Zonê xorê, müzikê xorê, vengê cenîkurê, wayîr vejime. Servake namena ji grubê de çêkuya zazayê verena re, festivalê Munzurê Tebiyat û Kulturê Wiştê gireyîne de na grubê re zaniya me dane. Mana dûrîfişten û sansûr qebûl nekenime. No qerar, verva zon û kulturê qomî û senata cenîkan û heqa xwe îfade kerdenê de vindeno. Zazakî, zonê di namintixa û kan û qîmetin û bingehîn û no zoneke serra nat yên û vîndikerdene, nêno naskerdene, cenîke senetkarekî keneke ebe gruba zaza wome müzik projekt nîzonê payre bivindarne, neqeyakî wî ra amêkerdene, hetimara nêne qebûl kerdene. İyekî xwe de heqe vînenekî destber ji namena grubê festival re dûrîfî, ca mederîzî, ma wî re serevde keme û nayê qebûl nekeme. Cayekî bî azad, senatê êzewî de helmicena, bena qûwetîne. Festival ki gerek eber pür û renganê xwe yê qomê xwe bibo. Zazakî ki rengê de namintixa û bingehîn û gerek herkes nayê rind bizan. Komela ma lê gruba zaza wome müzik projekt dere. Kes neşkino namanê zaza û zazakî namintixa de meng kero. Vengê cenîkanê senetkar û nîno birnane. Ebe poşt dayîs. Komela zon û kulturê diyesîne.